That's not good. That's not good. Why is the freaking necklace not helping? Hi guys, it's Janae and welcome back to my channel, and we are here to continue reacting to Khemjira. Just a quick note that the video was copyright claimed after I posted it, but it remains up, so that might affect how I edit it moving forward. We'll have to see, because I know some people have had issues with it, some people haven't, and I don't know where I fall on that spectrum. So we'll just hope for the best. I am very excited to continue. I thought it appropriate to don my merch and some skeleton earrings just for the vibes of the season and also just the show as a whole. I'm very excited. I hope you'll enjoy it. Before we do get into it, I just want to say a quick thank you to all my amazing patrons and channel members. And if you're interested in joining either of those for uncut and exclusive reactions, the links for it will be in the description below, along with my social media and my PO box. And if you want to subscribe, that's always greatly appreciated. But without further ado, let's get into today's video. Oh, we're getting this from his perspective, I think. It's vaguely familiar. Oh. That's pretty damn intense. That's not like a little bit of blood. Oh, the sound is making me highly uncomfortable. Oh. ถอนโมถอนพุทธถอนทาถอนยะถอนต้องคำสาปมวยมอนถอนด้วยนะโมพุทธายะยะทาพุทโมนะ I'd be so curious to know if what he's actually saying when he's reciting these incantations. Is he being possessed? พ่อใหญ่น้องเขาสิตายบ่มันก็ตายกันทุกคนนั่นล่ะมันเป็นเรื่องของกรรม Yeah, but that's eventually. แต่ว่าบ่ต้องห่วงดอกบักน้อยๆนั่นน่ะมันยังสิมีอายุยาวเป็นอีก10 ปีโดน That's not a lot of time. Do you know how quickly 10 years pass? ตอนนั้นกูก็คือสิบ่อยู่แล้วล่ะ So you won't have to feel guilty about it? Is that what you mean? สัญญากับปู่ว่าสิบ่ไปยุ่งเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรไผเด็ดขาดสัญญาบ่พลัน Doesn't seem very keen to promise that kind of a thing. คอยสัญญา It's interesting because right now it does seem like he's still practicing the whole white magic thing, considering what we saw of the first episode when he interfered with all the ghosts surrounding the bus. But then his outline was black, but that could just very well be kind of like his shadow. And it could be that he's been fine up until this point, and then he's gonna start losing his access to white magic as he tries to interfere with Khem's karma. We'll see. That wasn't nice. Cut. Do they only come at night? Like, how long are you guys gonna have to sustain this? That is very interesting, and that does very much seem like he is then using white magic. กูจักทำการอันใดผู้ไม่ใช่ธุระตรงการกระไรของมึง I mean, as soon as you
kind of start threatening other people because of him, then you don't get to claim that it has nothing to do with the other person. มึงฝืนชะตามันไม่ได้หรอก This is difficult because then suddenly it becomes a situation of potentially interfering with someone's karma to the detriment of other people that you care about, not just yourself. Because it's one thing to be like, I am choosing to potentially put myself in danger to help someone. But it's a different thing to be like, I'm choosing to put the people I care about in danger for someone I don't know. I'm honestly impressed that Khem can sleep through this. I hope not every night is gonna be like this, because then it's gonna be a very restless while. เทพเทวดาที่คุ้มครองข้าพเจ้าทุกพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายใน19ชั้นฟ้า16พรหมมา He's calling in everyone. Love the sound effects that they've added in. I'm hesitant to say yay because I feel like this is just the start of things, not least of which because we're only on episode 2. I have to say the special effects on this is also pretty good. What does the rest of the campers think though? Yeah, doesn't sound like it's over. I know I already said this, but they've done such a good job setting up Jet and Khem's friendship that I already feel so soft for it. Oh! Great! Is that divine objection to what you just did? Yeah, they look pretty alarmed, which means this is maybe not a normal thing. พวกมึงไปส่งลูกศิษย์กูแล้วไปตรวจตามหมู่บ้านให้รอบๆซะ จ้ะพ่อครู They're cute. How would they escort if they can't be seen unless they can be seen by some of the other people? ต้องขอโทษที่เมื่อคืนทำให้พ่อครูลำบากด้วยนะครับ Oh, so you're aware. That's มึงชื่อ awkward. เข็มใช่ไหม ใช่ครับ ขยับเข้ามาใกล้ Oh no. Why am I stressed? I'm sorry. ๆไปเดี๋ยววะไอ้ที่สวมอยู่อะเอาออกมา Your grandfather or your necklace? ไม่ต้องถอดบอกให้เอาออกมาเฉย I appreciate that it was like, please don't take it off. You need all the protection you can get. Yes, please lean in closer as you inspect this necklace. I'm curious whether he already knows that this is the kid he saw 10 years ago or if he's just clicking it. ๆใช่จริงๆด้วย Care to share with the class? พ่อครูเสกอะ
เป็นปู่ของพระครู เป็นหมอธรรมเหมือนกันนี่แหละ I wonder if he remembers that night. ใช่แน่ๆเลยอะแล้วพ่อครูเสกก็ช่วยชีวิตเราไว้ แล้วตอนนี้พ่อครูเสกอยู่ที่ไหนล่ะครับ Aww. ขอบคุณนะครับ ที่ทำให้ผมมีชีวิตมาจนทุกวันนี้ He really has beautiful eyes. I'm sorry. It's so random, but แล้วพ่อแม่ของพ่อครูล่ะครับ เสียไปนานแล้ว ก่อนพ่อใหญ่คุย I wonder how long ago the grandfather passed. Because this is a big responsibility to have to take on at such a young age. พ่อครูก็คงผ่านเรื่องลำบากมาเหมือนกันสินะครับ เธอสร้อยออกมา Oi. Never mind. I take back what I said. Okay. ถอดออกมา You'll fix it for him? Okay. I was like, sir, you just told him not to take it off, but that makes sense. It's interesting. His arrival probably brought up quite a lot of mixed feelings. ไม่รู้สิตั้งเยอะ ก็เราลองออกมาทำตั้งแต่เช้าแล้ว ขอบคุณครับพี่ เพราะว่าเร็วหรือเปล่า Ah, okay, so they're แก helping ว่า with เร็วเกินอะเข็ม community service. ไหนดูหน่อย นุ่มมากอะ เวอร์อะไรแพรพอ ไม่ต้องจับมือก็ได้มั้ง Yeah. ไม่เป็นไรหรอก Wow. นี่ช่วยให้เกรดหน่อยได้ไหมคะอาจารย์ เอาสักเกรด8ดีไหมครับ มันไม่ต้องเป็น A B C เหรอคะอาจารย์ เฮ้ยชานมาไปดี So, เลย อันนี้ดิ are they part of the art เห็นรูป course? ที่เข็มวาดยัง I have to admit, like, even though the painted images are beautiful, I also just like the black and white. It's very simplistic, but still beautiful. รูปนี้ดูละเอียดมากเลยครับ โดยเฉพาะผู้หญิงในรูป ใบหน้าดูอ่อนโยนมากเลยครับ She kind of looks a little bit like his mom. เราเอาแบบมาจากรูปของแม่เราอะ ถ้าท่านได้เห็นคงปลื้มใจน่าดูเลยนะครับ Awkward. ไม่ได้อยู่กับคุณแม่แล้วสินะครับ ขอโทษที่ปากพ้อยครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ไม่ใช่ Oh, okay, so he is a put my foot in my mouth kind of person. Got it? ผมชาญวิทย์ จิตวิทยาปี 3 ครับ เพิ่งเคยมาค่ายอาสาครั้งแรก Ah. ยินดีที่ได้รู้จักครับคุณเข็ม Because I was like, don't they know each other? But Tama if it's his first time, that makes sense. ยินดีที่ได้รู้จักครับ Oh, well, sorry, I'm just realizing his necklace is already replaced. เข่งจีราอ๋อ คนนี้ไงมึง ที่เขาว่าเป็นผู้ชายแต่ชื่อเหมือนผู้หญิงไง Thanks, dude. เอาจริง As เขา if บอก they เขา couldn't ไม่ have เชื่อเนี่ย figured สวย that ขนาด out เนี้ย yet. จริงเพื่อน ยุคนี้แล้ว Oh! การวิจารณ์รูปลัก The ษณ์ amount of secondhand embarrassment I'm feeling right now. มันไม่สมควรทำหรือเปล่าครับ จริงจังไปไหมเพื่อนก็กลัวแค่ชมเขียนว่าน่ารักเฉยๆอะ Damn, and I was just about to be like, I'm hoping that we won't have them being framed as, like, they can be jockish, which is kind of the vibe that I was getting at the start, but I was hoping they wouldn't be framed as, like, antagonists, but that hope is dying a swift death. คิดซะว่าเป็นคำชมนะมึง มีอะไรให้ช่วยก็บอก Maybe don't tell them how to feel about things. เฮียอะไรวะน่ะ ไอเข็มมันเป็นพระไง แต่ต้องไม่ได้อ่ะ ฮะ Why do you wanna touch แต่ว่า him? ถ้าพวกเตทำงานกันเสร็จแล้วอะไปช่วยตรงนู้นดีกว่าเนาะ รุ่นพี่เรียกเราอะไปดิ ไปดิ I don't like how they're telling him to feel about things, but at the same time, and I get that we have Mr. Socially Awkward puts his foot in his mouth doing it, so that is fair in a sense, but I also wouldn't be comfortable with people making a big deal out of something if I'm not speaking up for myself. Like, on the one hand, it's appreciated, but on the other hand, it would also make me just feel more awkward. So I don't know how
Kim is feeling about this right now. ไอ้ดิ Because now there's a necessary tension that they have to deal with for the rest of the stay here. ส่งเหนือนักเลงไม่แน่จริงนี่หว่า ใครกันแน่ที่ทรงนักเลง That's nice. What are you on เขา about? แค่มาทักทายอะเจดเราก็ต้องมีเพื่อนใหม่บ้างไหม แล้วนี่ใคร เพื่อนใหม่อีกเหรอ Yeah. ผมก็ยืนอยู่ตรงนี้ ไม่ถามเองนะครับ Oh, he's definitely จริงๆ crushing on ถ้าอยากรู้จักใคร Kim because you wouldn't be that rude to someone that you are crushing on. I would hope not. ตัวก่อนหรือเปล่า เอ้ากวนตีนละ ใครอยากรู้จักมึง โอ้ย I could เป็นไรกันอีก definitely เนี่ย see a potential vibe between them. Just saying. ไหนๆก็มาค่ายเดียวกันแล้วอ่ะ ก็รู้จักกันไว้ก็ดีกว่านะ But what he's literally like, get along. Guys, calm down. This is funnier to me than it usually would be because Jet isn't a love interest for Kim. So it's just like this is purely a friend being like, you're not taking my space as his friend. Oh my word. ค่ายนี้มีแต่คนแปลกๆจริงด้วย What the hell? Okay, so what I am guessing ล่ำบักพา is that maybe we're not gonna have a repeat of that whole encanting circle every single night, and maybe it was just all the souls from the bridge had kind of followed them to the village and thus had to be exorcised or something like that. Not to say that there won't be other challenges haunting him every night, but I don't think it's gonna be a repeat every single night. พวกผมคงโกงกันจนซอดแจ้งจริงๆพี่แรกไปนอนก่อนก็ได้พี่ผมเกรงใจ เฮ้ยอีแล่มันนอนดึกไขมันเฝ้าอ The ยู่นี่ fact ละ that they are here Yeah, alone Simon. concerns me. Like they're gonna be possessed by that จ้ะ woman and her พี่นอนดึก two ถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกพี่นะ followers เดี๋ยวพี่เอามาให้ when ด้วย they walk back to the camp today. แต่ว่า I don't like that. Did we just see one of the crew members in the background? Sorry, hold on. Oh no, it might have พี่ครับ ชนดีกว่าพี่ been the shoulder of one of the other guys, but it did very much. Oh, I think one of their heads. Okay. I don't like that. Don't drink too much, she said. They did not listen. มึงไม่ไปนอนกันบนบ้านดีๆวะ On the one hand, I'm like, please go save her. On the other hand, I don't know if he's capable. Especially not when he's drunk. Not him being like, what do you do for me each day when I go around slaving, working? If this man had to actually take care of himself in the way that she is taking care of him and being taken for granted for, he would probably crack an egg. The egg being his head. But no. We're just gonna completely disregard what she does because in his mind it's not as important as the work he does. Even though the world would function without him, I'm pretty sure. ฝันเหี้ยอะไร กูเห็นพี่วอนแม่งข้างอย่างกับผีเข้า แม่งตีเมียเป็นกระสอบทรายเลย ตีเมียอะไรหรอ Unfortunately, I don't think possession has anything to do with it. แล้วเมื่อเช้ากูเห็นเขาปกติดีกับเมียอยู่เลยกูว่ามึงมั่วได้ผู Why the hell would he make this up? He has no ใคร motive เขา to จะไป make ตี this กันต่อ up. หน้าแขกล่ะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเว้ย ใช่ แต่
และนี่ก็ไม่ใช่เรื่องมึงด้วย หยุด You're only getting this upset because you would probably become domestically violent if you're this quick to fight someone who isn't even aiming their criticism at you. มึงทำอะไรของมึงเนี่ย Mm. แต่มันไม่รู้ต้องทำยังไงนี่เราไม่มีโอกาสได้คุยกับพ่อครูเลยด้วยซ้ำอ่ะโอ้ย I wouldn't be surprised if he's avoiding you. What plan have you concocted in your head just now? The music concerns me. Oh no. คือผมอยากตอบแทนพ่อครูที่ช่วยเปลี่ยนสายสร้อยให้เมื่อวันก่อนนะครับ I was surprised we didn't have him handing it over with more fanfare. The bated breath here. เป็นไงครับพ่อครูอร่อยมากเลยใช่ไหมครับ What if he says ก็พอ no? กินได้อะ Oh great. ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มให้มันยุ่งยาก Oh, this is awkward. ฉันคงกินลงหรอก Wow. เสื้อเลอะก็ไปเปลี่ยนปะ Why? What's her face? ครับ Oh my word. Their interactions are not what I was expecting, and I love it. It's alright. I wish I was that enthusiastic about food that's just alright. กินสักเกลี้ยงเลยไม่บอกว่าแค่พอกินได้ไงไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเก็บให้เองครับ ฝากด้วยอะไรกัน I think that was พ่อครูครับ translated less polite than it actually. ไหนๆพ่อครูเสกก็เคยช่วยผมไว้ท่านน่าจะทิ้งวิธีแก้คำสาปของผมไว้บ้างนะครับพ่อครูพอจะรู้อะไรบ้างไหมครับ It's a fair question. พ่อครูช่วยผมเถอะนะครับนะผมขอร้องละ อย่าทำแบบนี้เลย I'm glad they didn't lean into the cuteness with that because this is his life. Like, I don't think now would be the time to be cute, even though that's what Jet wants him to do. But this feels much more sincere. กูช่วยไม่ได้ มึงจะให้กูผิดคำสัญญากับพ่อใหญ่เพื่อมึงเหรอ Ow! Damn! Brutal, dude. อาจจะฟังดูเห็นแก่ตัว แต่ผมคิดว่าพ่อครูคงทนไม่ไหวหรอกใช่ไหมครับที่เห็นคนเดือดร้อน This is very interesting. I kind of want to talk more about it, but I just don't want to interrupt this moment. Okay, before we go into the flashback. I love this because it's either way, like he could have backed off in that moment and I wouldn't have blamed him, but I also love the way he ended up doing that. Like, it might sound selfish, but at the same time it's like it's such a human selfishness to not want to die, where you kind of like can't help but feel like, is someone's promise they made really worth, like, can I really stand back because someone promised something when it comes to my life, you know? I just appreciate that he is not being insincere about it, and it feels very real. Are we gonna see them in a past life? คุณอยู่ข้างบนนี้จ้ะ What the
tiniest, cutest kid. คุณช่วยหาบันไดมาให้ Sorry, หน่ I อยได้ไหม forgot to จ๊ะ say my words because I was distracted by her cuteness. ฉันลงไปไม่ได้อะจ้ะ Is that? Oh, okay. Random theory. Random theory. Hear me out. This is gonna sound insane. Can we just? I haven't had a random theory in forever, and the fact that this is invoking random theories in me makes me weirdly happy. Anyway, what if he was this, nobleman, high class, high society person, and the woman who we saw with the black veins, who is Khem's karma. What if that's her, and she fell in love with the previous incarnation of Paran, I think is his name. But Paran and Khem's previous incarnation fell in love, and she felt like a slighted woman, and that's why she is still after Khem's life in this lifetime as well. Does that make sense? The more I try and explain it, the stupider it sounds. But anyway, that was the thought. หลับแล้วมั้งเนี่ย นี่แมวคุณเหรอครับ Tiny. ไม่ใช่ค่ะ แมวที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่ามันติดอยู่ I บน could นั้น also see this being Khem. คุณเองก็รีบช่วยฉันเหมือนกัน ตอนคุณเงยหน้าขึ้นมา หน้าคุณดูตกใจมากเหมือนกันนะคะ I mean, I can imagine it probably wasn't very proper during those time frames to have a woman in a dress be stuck up a tree. ฉันเข็มมิกาจ้ะ Hello. Did we just get a lore drop, or did one of you just get a vague sense of familiarity? เข้าใจเลย ท่านคอยไปก่อนเด้อ Yeah. สวัสดีครับ I appreciate how subtly observant Khem has already been established to be, and it doesn't feel ridiculously so. He just seems very aware of his surroundings. Oh, that's not good. กูเห็นพี่วอนแม่งข้างอย่างกับผีเข้าแม่งตีเมียเป็นกระสอบทรายเลย Is he possessed, or is he just attracting negative energy because of the kind of person he is? ที่นี่เราอยู่กับธรรมชาติอยู่กับวิญญาณเป็นเรื่องปกติ ไม่เป็นไรครับ What about... Tell him about the other thing. Tell him about the beatings. I'm living for how Khem is characterized. I'm so sorry. Like, I think he might be one of my favorite side characters. That's saying a lot because I've really enjoyed a lot of Thai shows before. We're only on episode 2. I need to chill. พี่วอนครับ พี่วอน The thing that bothers me with this is, or that's making me think this has nothing to do with possession or dark energy, even though maybe the dark energy is escalating his behavior at a quicker pace than he would normally escalate on his own. But I think he's always been abusive, because if your husband has always been a very kind, caring person, and then one night after everyone has left, he suddenly starts beating you, it feels like it's going to be a massive surprise. She seemed weary of him before the guests had left, which to me implies that there might be a pattern of behavior here, aka he would have been previously abusive way before he interacted with the dark energy or whatever. ก็เลยว่าจะแวะมาขอแบ่งไปกินสักหน่อยครับ เนอะ ใช่ใช่ และแหนมเหลือป่ะ Their terrible lives. คุณเข็มเขาชวนผมครับ ไม่เกี่ยวกับคุณ
They are gonna be butting head for the entirety of the show, aren't they? ทำเยอะพี่วอนแกชอบกินน่ะนี่เอาไปแบ่งกันกินนะ Mm-hmm. Don't ask her about it. Don't ask her about it, not when he's present. พี่ล้มเฉยๆไม่เป็นไรจ้ะ Yeah, I don't think this is new. มึงไม่ต้องไปยุ่งเลยนะไอ้เข็ม พี่แร่เขาอาจจะล้มจริงๆก็ได้ ชัดขนาดนั้นเด็กประถมยังดูออกเลยครับ Just a lot of coincidences, รู้ okay? กูไม่ได้โง่ปะ For it to actually be แต่ถึง coincidences. พี่วอนเขาตีเมียจริงๆมันก็เรื่องของเขาปะแล้วถ้า That's เขาโดนสิงจริงๆอะ โดนสิงอะไรครับ you brought the skeptic with you guys. สิงบุรีมั้ง มึงก็อีกคนในเข็ม สิงเสริงเลยมึง ถึงบ้านพ่อ Oh, ครูแล้วอะกลับทางนู้นเลยทางเดิม เดี๋ยวเราสองคนน่าจะต้องรีบไปแล้วอะไว้เจอกันนะ ป้าเจด I would be scared to leave him alone. What if he gets possessed? You can follow them? Oh, the music. เฮ้ยว่อนเบาๆแน่ป่ะมึงตายอดตายอยากไม่ได้ใส่วันนี้ Sir, how are you so flexible? What the hell did he tell this เมีย man? มึงอ่ะยังหากันดีอยู่ป่ะ ก็ฮักกันดี มีปัญหาอย่างไร Because this kind of a man might start overthinking, especially when he's drunk, and be like, oh, you care so much about my wife? Are you sleeping with her? Let me go beat her up some more. กูก็อีแก้วทะเลาะกันบ่อยเลย แต่โอ้ผสมควรตบตีเด้ Sir, that is not how your ค person นยังข่อย มันสิไปตบตีอหย่างที่แรกมัน Tell me another lie. เฮ้ย เราน่ะ มาได้เด้ Oh, you're a terrible liar. ผมหมายถึงป้าแก้วที่เป็นแฟนลุงชัยครับที่ป้าแก้วคนที่ให้ผมใจดีมาก You were a really bad liar. จะลงไปพี่รอป่ะ เมียพี่บอก แกให้มาฟ้องลุงชัยเหรอ About what? Ask him about what? You better freaking lie through your teeth to save this woman that you just ผม put in. ไม่เข้าใจเลยครับ เมียกู Sorry, this stresses me out a lot. มึงสิเป็นร่วมกับเด็กมันอย่างวะมันบอกเรื่องได้เด้อีเหล่าเลย ที่เจ้าเอิญข่อยมาถึงนี่ Guys, you need to get her out of แต่ that ว่าเจ้า house. เขาคางอีแล่มันเห็นบ่ เฮ้ยไหนบักว่อนเอ้า Get her out of that house. You idiot! This is not something that you just casually approach and hope for the best. I'm trying not to blame him too much because on the one hand he kind of did the right thing and like telling an adult about it. At least trying to get someone to fish for information. But unfortunately he kind of chose the wrong adult who does not have the level of tact necessary for this kind of conversation. แล้วพี่วอนเขาเป็นยังไงบ้างอะโอเค Get on ขนาด that นี้มึง bike จะไปไหนวะเข็ม and go save that woman. ชาญโทรมา Not in a interfere type of way, like take her away before ลุง he แกก็เลย gets ไปเตือน there. เขาแล้วเชี่ยนี่มึงไปแลกเบอร์กับไอ้ชาญมาตอนไหนวะ โอ้ย Can we focus, ฟังมา please? ตั้ง There's นาน a woman's จับประเด็น life ได้ at แค่นี้ stake เหรอ here. มันไม่ใช่พอยเลยนะเจดโทษที กูก็บอกแล้วไงว่าจะไปยุ่งเรื่องของเขา Dad, I love you, but like, can we focus? แต่ถ้ามึงจะไป กูไปด้วย Thank you. Now, go. Didn't he say you guys weren't supposed to be going out at night though?
Why is no one calling her to warn her? กูจะฆ่ามันให้หมด ฆ่ามัน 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 You won't listen to that, will you? เพราะว่าคนที่ถูกสิงคืออีเน่ What the hell? How? Why? Oop. Wait, so if you're possessed, you suddenly become super strong? Cause that slight frame in this man, hard to believe. กูจะฆ่าพวกมึงให้หมด Oh, I thought for a moment like something had stabbed him through the stomach, but I think it's just his belt. I don't know. อีแร่มันเก่งนะ อดทนมึงมาได้ตั้งนาน Yeah. See, I didn't think. พี่ได้ครับผมกลับมาแล้วครับ Oh, great! The forever target of all evil spirits is here. We still have so much of this episode left to go. There's so much that can go wrong. Are they going in circles? จริงๆเราผ่านกอไผ่นี้มาตั้งหลายรอบแล้วนี่ เราโดนเล่นแล้วไง Frick! เข็ม And he can't see them. How the hell are you about to? That's not good. That's not good. Why is the frickin' necklace not helping? The actor is doing amazing role. เลือกเอาเสียสิว่ามึงจะช่วยใคร Oh crap! Oh crap. That's a lot. That's a lot. I'm stressed. และอย่าให้แท็กซี่เลยให้ขอโทษ You should maybe have reflected a bit earlier. Oh, thank goodness for a terrible match. อีแร่มันอยากฆ่าไอ้ผัวเวรนี่มาตั้งนานแล้ว กูก็แค่สนองมัน มันก็เรื่องของเขา Yeah. มึงอย่ายุ่ง That is very convenient for you และ to ไอ้พวก put ที่มัน that ก่อเวรกับแม่นายของกู onto someone. มันได้รับกรรมบ้างหรือ Yeah, but you can't like be projecting like that, and it's not even your hurt. You're just indignant on someone else's behalf, which is rich because I'm furious on this woman's behalf over what that guy is doing. But being furious and being willing to murder two innocent people by justifying it like, oh yeah, but this guy deserves it, is quite different. Where did the other people come from? มึงอย่าดูถูกกูกับลูกศิษย์กูนะ I need to see how this. พอคู่ซอยเข็มเนี่ย มึงฟังกูเด้อ มึงต้องซอยมันให้ได้ Is he about to give him his side back? กูสิให้มึงเห็นผีเด้จะข้าว ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับมึง Oh, that does not sound good. Hi. Oh, oh my word. The audacity of these people, like, we can keep him down. We'll just put that, like, a little foot wiggle.
Oh, that's uncomfortable. Mm-hmm. เป็นไรไหมเนี่ย See, he is maybe not a villain. ใครวะ พี่เจดทางนี้มาแล้ว ท้อง Go, follow the spirits. Get them out of here อีแหละ and away from something flammable. ใครจะอยากอยู่กับผัวที่เป็นหนี้วันกินเหล้าซ้อมแต่เมียอยู่ไปก็เหมือนตาย มึงกลับมาสายอีแหละ I mean, she doesn't have to live with him. She can. I'm sure one of the villagers would be happy to help her get back on her feet. Because it just seems like that kind of a community. ตลาดปฏิ Oh, hello. Can we use this to get you a reality check? ไว้ดอก แม่แม่ Maybe don't touch her. แม่เจ้าบ่ผิดอย่างเลยอายมันซวยเองยกโทษให้อายด้วย Yeah, you were. แม่ก็ขอโทษคือกันเด้อ For what? It's not her fault that her frustration and anger can manifest into an actual spirit possessing her. ขอบคุณนะครับ Mm-hmm. ที่พี่แรกกับพี่วอนกลับมารักกันได้เนี่ย That's a bit of a long shot. They will work on hopefully repairing their marriage. Rekindle their love, I think, is still a far way away. ตามกูมา Okay. I have to give the actor props as he was doing the incantation. He seemed so sad for her and so like pained to be having to try and get her to come back. I was not expecting that. Poor Jed is gonna have to walk back. แต่พี่วอนเขาก็สัญญาแล้วนี่ครับ สัญญา ไม่ได้หมายความว่ามันจะแก้ไขได้จริง That is true, but I am forever optimistic when it comes to giving people the benefit of the doubt. And this was a pretty big shock. So I feel like there's something to be said about something that potentially life-changing being a rock bottom big enough to open your eyes to things. But it's also good in the sense that if you can look at this as like, wow, this was a really big event and he still didn't change, then you can leave with a little more peace in your heart, because if someone won't change after something so big, then you know they'll never change. You don't have to keep on holding on to a vague sense of hope that if something just big enough happens, they'll change. So he either wakes up or you get to move on without that guilt of what if hanging over your head that I think a lot of people stay for longer than they should. ๆ ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ปัญหา จะอยู่ด้วยกันไปทำไม Oh, I feel like Kim is going to be testing you on that sentiment throughout the entire rest of the show. But I kind of love the setup of cynical versus Optimus. แต่ไม่ยอมช่วยผม เพียงแค่เพราะว่าผมไม่ใช่คนของหมู่บ้านนี้หรอกครับ No. But it's a fair question, like, why am I different from them? หน้าที่กูคือดูแลคนในหมู่บ้าน So if he moved here, he'd become your responsibility, is what I'm hearing?
ผมเป็นคนนอก เข้าใจแล้วครับ Oh, not the tears. ผมจะทำให้พ่อครูเลิกมองผมเป็นคนนอกให้ได้ครับ Oh, that. I know you didn't mean it as a threat, but he could certainly interpret it that way. ห้ามโดนตัว I mean, you've been holding on to his waist, but I guess that's strictly for not falling off purposes. ยกขายกขา โอ้ย เอาเบานะ ค่อยๆค่อย I wonder why he wanted, like, is it just because he wanted to create a chance ๆ for ทำ them อะไร to มาเนี่ talk? ย ๆค่อยๆค่อย Oh, he is out. ๆไปเฮ็ดอีหยังก็ไม่ได้อ้าย เรื่องนั้นค่อยว่ากัน ตอนนี้นะให้เอกชาตินี่มันพักก่อน Your husband almost died. Fun fact. เดี๋ยวลุงสิให้บักสามหนุ่มนั่นนะอย่าไปพักบองอื่นก่อน ขอบใจหลายจ้ะลุง Her expression. เองบ่ต้องห่วง มันบ่เป็นหยัง She was like, I think he's giving him a look. หยังดอก โอ้ยคอยจะเป็นห่วงมันที่อย่างล่ะ Mm-hmm. มันเป็นยุงเรื่องของ Not worried about him at all. ลาแล้วเด้อสวัสดีครับ Everyone being on the same wavelength is hilarious. Yeah. No, she knows. She knows what's up. What was in the bag? He always looks like he's bracing himself before he starts interacting with Kim. บอกว่าจะเข้าไปทำงานในเมืองสักพักหนึ่งหาเงินใช้หนี้น่าจะต้องหายใจแรกไปสักพักหนึ่ง That's maybe good. Because then, like, she can know whether or not she actually wants to get back together with him, like being able to be on her own for a bit, not feel forced into conceding to what he's expecting of her, just because they're constantly together. And he can get the chance to actually show whether or not he's sincere in this. เห็นไหมล่ะ See what? มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น Yeah, fair. I don't think Kim was expecting things to just magically be สรุป fixed. ผีที่เขา Maybe เอ่ย he แรก was. คือผีมันก็แค่เร่งเจตจำนงร้ายให้แสดงตัว ยังไงสักวันไอวอนกับไอแร่มันก็ต้องเกิดเรื่องกันอยู่ดี That's a fair assessment. พ่อครูหมายถึง Or มึงไม่ she ต้องคิด might มากหรอก have been killed. ไม่ใช่ความผิดมึง Strangely enough, this is the best case scenario พ่อ in ครู a อยู่ต่อหน้าเพื่อนมึงเนี่ย terrible situation. ไม่ต้องพูดอีสานก็ได้ Is that dialect? ครับพ่อครูพอมีวิธีทำให้ผมเห็นผีเหมือนเมื่อคืนอีกไหมครับ ผมยังอยากซัดกับผีต่ออยู่เลย I mean, it would be super useful to have พ่อ him. กับแม่มึงได้ซัดกูพอดี Oh. They don't have to know. Look at me condoning him lying to his parents. เมื่อคืนมีผีที่ไหนโผล่มาช่วยเข็มด้วยไม่รู้ครับ เห็นแวบๆเหมือนจะเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีกากี ไอเข็ม มึงเคยเห็นปะ Yep, both of them have. คนนี้แหละ ที่โผล่มาให้เห็นบ่อยๆอ่ะ I wonder if that guy is supposed to be. Though I don't know how it would work, because I would assume that when you reincarnate, your spirit won't linger, because it will obviously go on to a new body.
But for a moment there I was like, maybe that was the him of a previous lifetime trying to protect Kim still, but it might be a brother or a person from his previous lifetime who had a one-sided love for her. I'm very curious to find out more. There's 2 moons. Why are there 2 moons? Oh, I think it's light reflection. Oh, great. This is the guy. Yay. Okay. I'm feeling a little less apprehensive since he saved Kim, but still not completely at ease. What is it with everyone sleeping without their phones plugged in? You obviously don't have enough malicious energy, because otherwise you would have just... So, do you ever sleep? ไม่เจอกันนานเลยนะ พี่หวัด So, probably a love rival. Interesting. Okay, I am super excited for the next episode. That was, again, so much fun. They do such a good job of balancing the creepy with the romance, with the interpersonal relationships, and also just a little bit of humor, but not too much. Like, I think it feels very natural. It doesn't feel like it is of the slapstick variety, which is, you know, what I'm used to seeing with a lot of Thai shows. This very much just feels like the integrated humor that people normally have in everyday life. But yeah, that was so interesting. I'm always a little bit weary when it comes to past life things, because on the one hand, I kind of love the trope. On the other hand, sometimes it feels like it can be overly relied on in order to create a present day connection between 2 characters by building up the past relationship a lot, but then not really building out the current one. So far, that hasn't happened. I like that it's just lightly sprinkled in, and I hope that they kind of keep that energy throughout, because yeah, I don't want to super fall in love with the past relationship and then feel that the current relationship is lukewarm in comparison. Ideally, what I would love the most is if they don't really know about the past connection until they've already formed a serious bond on their own, and then only do they find out about it, but we maybe know for a lot longer. So we'll see how they handle it, but overall great. I really also just appreciate it's not really cases, but it's almost handled like cases in the structure so far of we had the woman in the first episode being potentially murdered by her husband. That's never clearly stated, but considering what he did to his son, it also wouldn't surprise me. But we had the spirit being concerned for her son's safety, and now we have this woman being abused by her husband and how that affects it. So I really like the way that they're approaching how the everyday person's life is affected by these spirits hanging around, and it's not always positive and it's not always negative. But yeah, I think they're doing a great job. I hope you guys enjoyed it as well. Let me know what you thought, and otherwise I'll see you in the next one. Bye.